Ostavimo snagu volje za trenutak. Sitan zapeo negde u razvitku od svoje ljubomore. A ona trpi. Mada sumnjam da će još dugo. Ne možeš tako egoističnom gigantu pobeći. Sve je uzalud. Uzalud je zidu govoriti. Njeno je samo da bude svoja. Ain't this what you came for? Don't you wish you came more? Girl, what you playing for? Come on, let me kiss that. Ooh, I know you missed that. What's wrong? Let me fix that. Twist that. Baby, tonight's the night I let you know. Baby, tonight's the night we lose control. Baby, tonight you need that. Tonight, believe that. Tonight. Situacija nas natera da se zapitamo da li život voli da bude kvaran prema nama. Da nas natera da se lečimo na silu dok upadamo u delirijum očaja. Nemamo snage ni da se nasmejemo, dok ne odlučimo da idemo uprkos svemu, samo zbog jednog, jedinog zadovoljstva. Uzmite ambicioznog mladića za primjer. Odlična prilika da vam predočim zavaravanje da mi ne menjamo sistem. Sistem menja nas. On nikada nije ni sumnjao da će ga u ugovoru za život sačekati ovakva situacija. Želja nadređenog je uvek iznad naše. Ostavi to. Ostavi. Pronađi se u nečemu drugom. Stalno, nekontrolisano bežimo od istine. Celo to ljudsko stanje melanholije ćemo radije pripisati organu koji pulsira. Radije nego da se pomirimo sa činjenicom da je problem u nama. I samo nama.
Nijedna njihova priča ne prikazuje sukob mišljenja sa našim starateljima. Koliko god oni bili odrasli, i oni maštaju o našoj budućnosti kao onoj koju nisu imali. To nas guši, iako smo ubeđeni da radimo sve kako treba. Ona već svoju sudbinu vidi. Ne treba niko da joj priča šta, gde i kako. Svako ima svoje potrebe. Njena ekipa voli da se opusti. Da li ona ima luksuz to sebi da dozvoli? Život joj je već dovoljno dragocen da bi prolazila kroz njega lagano, lagano. Kako odoleti površnoj potrebi za visokim statusom u društvu? Šta on misli o njoj? Šta ona misli o njoj? Šta oni misle o njoj? Samo pitanje je šta bi ona mislila o sebi. Njena sreća je u nečemu drugom. I roll you up like my wrist loves. Cut you up with my sisters. You wanna get us, yeah, the venom spitters. Your style's trash, don't it up. You got the jitters, the hard hitters. No quitters, your soul quivers when you see the gas blazing. Get out the street now, there ain't no use for you begging to turn the heat down. You label me cold-blooded. You wanna warm me up with hot lead, the cat thudded. You can't cut it, you back butt it. It's no use, your mouth shut it. Shooting arrows, diamond studded, and still butt it. You got to love it, you better chase the paper all day so you can walk down the long platinum hallway. But other fools a minute made. They get played for a minute, then played out. They never get back in it. Gun talk, I bring chalk on your body outlined on the floor. You got hit by the phone. You're in the game called life, son. How you living it? Street corner kids growing up, blowing up. You chase dreams, you want the high life with the skylights, but in the end you're so far. You lost the shine, right? Never turn your back ever. On niggas truly, you stand alone for the cheddar, and then we do what you the high life. Yeah. Večita priča, večiti problem. Koliko god nam pričali bajke da ćemo uspeti, napredovati, plivati u moru svojih snova, nešto se nađe da nas lupi, onako ironično. Ista situacija svuda. A niko nije rekao da ne sme da pokuša. Uostalom, šta ima da izgubi? Let me get to the point real quick. When your pockets are thick, mad chicks be on the bucket tip. When you're sporting jewels and driving in a movie car, all the hoes go sweat you like the movie start to get in your pockets. That's what them girls wanna do. But if you're not rich, then them chicks gonna front on you. No matter how strong you rap, you only knock boots when you got loot and you're on the map. Cause if you're broke, you'll get a whack slut. If you got dough, you get a hoe with a fat butt, with fresh gear, long hair, and a cute face. And if you live alone, she's gonna pack a suitcase and move in. Then you start losing all your bucks. Soon you broke as a joke and out of luck. Then she takes off and breaks off. Your hoes gone so long, dear. I'm out of here, the relationship's been torn. Cause all your hoes... Kada bismo od svake prepreke i problema pravili bauka, gde bismo završili? Paranoični bismo ležali u krevetu zazirući od svake sitnice koja se ispreči pred nama. Sve nas neće, sve nam beži, vremena nemamo, a vremena ima napredak. A kada se spoje ludilo i upornost, dobijete inat.
Šta radi? Uzbilji se, brate. Pušti ruke pa malo ovako. Ako pretjerate, bit će svašta. Nemoj dalje, dosta.